Sir, nimbag na aldaw mo, sir. Sir, ano na reaksyon tayo? Ano ti kano panakay YT Fiesta? Dito, particularly, di paragaman concert, kat kurang kano iti plano, iti tourism office. I think it's not about planning. Kasi, it's a given fact dito yung nadalusan. So, apay ko mga maibaga nga kurang ti planning. Successful the event, tapos maibaga nga kurang ti planning. Jack maawatan, anang nga aspeto nga kurang ti planning. No ti ibagbagada ket tatay pan nakaiwara ti basura after the event. That's given. Okay. Iso nga rod nga ti rule tayo kalpasan iti pan nakaiwada dagiti na dumanga alikamen nagdalos dagiti street sweepers tayo. So the mere fact nga ada nagdalos kada tayo as early as 3 AM nga nauray nga napaknyan DJ area, that is already a planning. That is already a plan at the city government. So I don't understand what is all about planning that they're talking about. Yung mas usto, sir, nga apaman ka nung nalawagan kat ada pera dagiti basura nga nakawara dito yung Asangon Capital City. Siguro pud no, however na iyon unang road iti Rizal Street tayo dito yung main thoroughfares tayo ken hanamet assuming at dapelang nalawagan. Okay, the thing is nagdalos dito coming tayo iti syudad Tilawag kas dito nagsao nga ni Mang Elmar iti nga parte iti street sweepers tayo may sa iso na kadigiti nagdalos iti Capitol grounds o Capitol premises. So jak amo ket detoy ket alano kumamet kasta napintas natakneng ti panagpanpanunot detoy nang i-post ti social media nga ni Mr. Ayan Raquel ket maan ano lang nga ta kumamet nga rod nga kinulan na kami nga tay Apo Tourism Officer pakidalos ka di detoy aket ne napanpela nagpost iti social media. So deta ket I don't find that as an act iti kinatakneng. Taapay pela na panda in post no diket di ipadakkelan na deto yung issue. Tay ko na kon maawatak iso na no awan inobrami. However, apay insist na latta deto yung issue. That is the thing that I cannot understand. Can ni Mr. Ayan Raquel. Sir, iti baro nga statement ni Mr. Raquel ko na nang dito mo na gondaway nga ada iti mismanagement nga nakita na iti naglabas nga liderato iti tourism officer dito syudad. Any reaction, sir? So idi adotwara iti parada ti area mismanagement nga rod DJ kasi nakita ti syudad Tilawag iso nga nagdalos ti syudad Tilawag. So na mismanagement nga rod ni Mr. Ayan Raquel. That's my answer to the question. Yes, sir. Sir, tatga po ito dati na buwangay nga issue. Anat plano tayo? Kadigiti sumarasarad ng event kasi amo tayo pang ado pedigiti nakalinya nga events iti syudad Tilawag. Asa plano tayo tapnon ma-manage ti basura, sir? Standard procedure time at apo. Nga adda talaga nakatambay nga agdalos kada tayo. Kas dati konsyerto nga rod nalpas ti parbangon agalauna agipakni agiwaklit tayo. Iso nga nakatambay da. Nagready dan iso idi medyo nawaknitanen nakasagana dan ti 3 AM. Iso nga standard operations met dito apo. No need to plan but it just needs to be implemented. Kas regular nga implementar ka. So di kita iti nasken nga kitain laeng met. So there's no need for an extensive planning. Okay, no adapi mensahe sir kadagiti mga ibagbaga nga itibiyag ti tourism officer di rombay nga mababalaw tinapasamak sir iti kalabas ko. Aket kas iso na iti head iti provincial tourism office. Kasla ko maanak ta kami. Apay di nakambagaan no han mi na obra ko madisay. Apay pela nasken nga mapan na i-post sa social media. Ket ammo na nga ti social media ket pagpiestaan. Okay, so iso nga jak maawatan no ana itigandat na. Tay ko na kon no natak nang iso na kinontak na kami no ada problema. Ngayon na kami kinontak. Ti inosar na ng plataforma ket datay social media. Itatan pinagramram-ram na. Iso nga dito ibagbaket song batan mi lang. Datay pinagramram na nga issue. Awan issue kada kami detoy kastay nakunap makikooperar ti city government with the provincial tourism office
ket awmet sa umi no agdalos ti syudad ti Lawag kanyana. Iso nga ti kumamet ko na kanyana, he should be very professional enough. Okay. Nga hanga kastoy ti trato na kada kami kasi unfair. Hanga mabalin iti kastoy ta nasakit unay ti riknak detoy because ibagbaga na pa iti kina director, kina event organizer det nga konsyerto ket isuna agib event met isuna hammet nga perfect isuna makita pa iti picture si social media ti warwara ti parada ti area iso nga kasta-kasta dapat isuna. He has to be professional as I've said. Yes, sir. Sir, your first statement na dyan, tsaka mo na nga paragraph dyan, at tini-mention na ako na dapat pag nagpapesta dapat padalos so ada tipat siya yung maris politika na dito yung raramitan mo. I think the maris politica is immaterial regarding this issue. The mere fact nga in-re-raise na dito ket an-anseran bilang. So tay ibagbaga nga waste management, our action of attempting to cleaning the area actually is already a plan, a waste management plan on the part of the city government. That's why I think Ryan Raquel is confused enough to understand all these things.